Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama llulla, ama qilla, ama amataq llaqtanchikpa kichkan awqan wawqillaykuna pallaykuna. Imaynalla haykañalla kachkankichik, ñachiki kamapiña wakanikichikqa, wakanikichikqa riki chayllaqa riki aw wasinchaykuchkankichik, sapa riki maytapas illallarqankichik aw. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, kunan riki pichqa punchaw diciembre killa, punchawkuna programa illaykullachkan. Chaynaqa riki willakuykunawanña riki wawqichallay panichallay. A ver, kay willakuy riki, kay willakuy chayarimun ari kay kaynama wañukuypiqa wañukuypas kachkan siempre. Pero yachasqanchik yaqa sapa punchaw hina runaqa wañukuchkan riki. Pero imaynanpitaq kaymanta rimarisunchik, porque wak Piura lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna huk mamitapa wawan wañukullasqa riki aw. Wañukuptin riki velanku, pamparunku, hinaspa riki pasakunku riki aw. Pero mamanwan imataq pasarukun, mamansi riki wawqillaykuna pallaykuna puñusqa chay wawanpa chay michunpi, chay punkunpi chaypi puñusqa wawqillaykuna pallaykuna. Y a veces kaynakunata qawanchik llakikunchik riki aw, porque a ver maynataraq riki mama kuyallarqa wawanta, puntarun riki aw, puntarun. Generalmente mamakunata miki wawa pampan o wawa miki mamakunata pampan, pero mana miki wawachu pampachikun puntata riki aw. Pero imay haykay pasakurqapas ari kay kasqa kay 9 de noviembre nisqantaraq. Yaqa iskay killaña pasarullan riki aw, wañukullasqa kay tayta William Frías Chuquilanqui 30 watayuq kay caserío Cajas Alumbre nisqanpi riki aw. Riki chay warmata rikina chay llaqta cementeriopi Santa Rosa de Zapalachay nisqanpi riki pamparullasqaku. Chaysi kay mama y llapa ayllukunapas siempre llakikuy kan riki, principalmente kay mama, mama Francisca Chuquillanqui, 75 años, ancianaña pay kasqa, hinaspan riki manaña aguantasqañachu wasinpi waqayta, hinaspa cementerioman pasakusqa wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa chaypi puñusqa riki aw, chay wawanpa chay pampasqanku ladonpi. Chaymi riki nichkanku, bueno, kay mamaqa riki ñachiki chay allin yuyaymanayninta chinkarachinña nispa riki aw, chayta ninku riki ya ha perdido su cero, ha perdido ya su su mente nispa riki aw, chayta riki pitaq ninchik riki aw, lukayarunchik nispa riki aw. Bueno, imay haykay pasarukun chaypi riki ayllukuna ninku, rikuqninkuna, vecinokuna, mejor ya riki hamuchun Centro de Salud Mental de Huancabamba, hinaspa ya yanapaykullachun riki aw, chay soporte emocional nisqanpi riki kay mamata riki aw, imaynamá a ver puñunqaqa wawanpa chay pampasqan michu ladonpiqa, mana chayqa allinchu, riki mana chayqa normalchu riki aw, mana normalchu riki aw, pipas maypas pampaykuspan aunque maynataña waqaspapas desmayastinpas wañustinpas dejaykuspanmi que ripuchakunki wasiman riki aw, huk lawpipas puñupakunki, bueno, kaypiqa mana chaynachu pasakun riki aw. Son casos wawqillaykuna pallaykuna riki aw, llaki llakiypaq riki kayna willakuykuna kaptin aw. huklawkunamanta kaynakuna chayarimun. Quizás llaqtanchikkunapipas chayna pasakullanpas ari nama chayna riki aw. Wañuyqa wañuymi riki manamiki ya puntata punta runakunata aparusaq ninchu aw. Pitapas maytapas unquywanpas accidente tránsito imawanpas wañuyqa apakuchkanmiki warmatapas aw uñachakunata hatunkunata musuchakunata sipaskunata umachupayatapas pitapas atisqantamiki kay wañuyqa apaspaqa apakun mana permisota mañakuspa riki aw. Pero llakiya kayna huk mamita kuyasqa wawanta perderullan riki aw hinaspa claro pensamientonpi ninchiki piñataq mayñataq ñuqallaytaqa kunanqa nanachikuwanqa sapay quedaruni nispapas riki aw. Bueno, son casos que pasa wawqichallaykuna panichallaykuna. Rimarininchik revista semanal chaykamuchkan wasillayki llaqtallaykuna. Chayñataq riki a veces kay mamakuna kan riki wawa kuyaq y wakiq tayta mamakunañataq wawa chiqniq aw. Hukninpi mama mamitapa llakiyninta waqayninta manaña riki atispan hasta cementeriopipas compañasqanta qawarinchik mientras kay Iquitosmantañataq chayamun kay willakuy taytas riki wañurachin churinta sandillallamanta sandillatachik mikururqa riki chay warma riki aw. Hinaptin chay sandillallamanta peleasqaku y chayllamanta riki aw rabiaruspan chay taytan wañurachisqa churinta wawqillaykuna panchillaykuna. Incluso peleo karqa riki peleo karqa chay sandillallamanta chayqa sandillamantapas peleanku. Chaypi riki nin kay ciudad de Iquitos hina Iquitos llaqtapi kay taytan discutisqa kay churinwan nin riki aw calle La Chanchería distrito de Punchana Hospital Seguro Social cercallanpi riki wawqillaykuna paykuna según testigopa willakusqanmi hina rikuqninkunapa willakusqanmi hina tayta Ángel Mozombite Carrajano 42 años chayñataq kay churin Ángel Edmundo Piero Mozombite Macedo 23 años paykuna riki discutisqaku chay kuchusqa sandiyamanta un pedazo de sandía, una torreja de sandía, un trozo de sandía mayqinwanpas sutinchaswanmi chayllamanta peleasqaku riki wawqillaykuna paykuna. Ay chaysi riki chay rabiayninpi taytan riki hapiykusqa huk kaspita hinaspan chaywan tuksirusqa wawqillaykuna paykuna churinta. Hinaptinsi chay ratuchalla chay churin wañukullanman kasqa wawqillaykuna panchillaykuna chayta rikuspankus vecinokuna qaparisqaku, bullasqaku, policiata qayasqaku, policiapas apurawllamansi chaytaqa chayarun hinaspan ahí mismo chay taytanta, chay wañuchiq taytanta hapirullanku wawqichalay panichalay tayta Ángel Mozombite Carrajanota riki aw. Y payta riki detenerunku por delito de parricidio wawqillaykuna panillaykuna. Parricidio porque chaynami taytallan wañuchisqanrayku marricidio cuando maman wañuchin wawallanta riki kaypiqa riki taytallan wañurachin riki chay pedazo de sandiallamanta riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Bueno, quedaqkuna maman o kay mana allin runapa warmin imataya piensallachkankupas seguramente justiciata otaqchu riki este inocente peleochi karqa sido accidente nispachum amachakullachkankupas mana yachallanchikchu riki wawqillaykuna panillaykuna. Ari chaynama llakiykuna riki chayarimun huklawkunamanta riki hukpi kuyakuymanta hukninñataq riki kayna mana allin ruraymanta. Mas rimari wawqillaykuna rimari programanchikpi. Chaynallataqsi yachasqanchik hina qayna punchawpas rimarirqanchik ancha para parachakuna kunanpas huk lawkunataqa pararichkanchusmi tapas wichikachamuyta munarqa pero yanqa puyu puyu huk iskay suturiyllapi takyarun rikaw. Arí huk lawkunataqa allintataqma riki parachaykullachkan. Kay parakuna riki yachasqanchik hina apamun sasachakuyta rikaw, sasachakuyta apamun. Ima sasachakuytaq kay? Wak sector Pucatoro Mayo kay Huancayuman rinapi riki qaqa ripukaykamun hinaspa carreterata taparullanman kasqa kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki chaynin puriq carrokuna tanto kay Ayacuchoman hamuq kay Huancayumanta Ayacuchoman y kay Ayacuchomanta Huancayuman riq carrokuna riki pilarayakusqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynaqa kay sector Pucatoro distrito de Mayo wak Churcampa lawpi kay sasachakuy riki pasakurullan maquinaria limpiaytaqa limpiallasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y posiblemente manapas atinqakuchu limpiayta porque kay accidenteqa pasakurun ñaqa chisinkuyllata más o menos 6:45 de la tarde o de la noche nisunchik porque suqta horasmanta mas hanaymanqa tutañamiki aw tengo 6:45 casi las 7 de la noche chay horata riki kunan punchaw wichiykun riki hinalla tutachu allichanqaqa ari rumichakunata wichisqanta tanqakachaysa hina kikin choferkuna kichaytasa munasqaku posiblemente más fuerte kaspaqa paqarinñapas kichanqaku o imaynalla kachkan porque prácticamente kunan horas nichkanku wawqillaykuna pallaykuna kunan horas mana pase kanchu kay zonapi astawanqa ñas carrokuna riki hanay horay pelanakurunña chaynin illaqkuna. Ari siguista riki carrokuna riki tanto particular tanto empresakunapas Ayacucho Huancayo puriqkuna carretera central otaq riki wak yunkaman illaqkuna riki carrokunapas chayraq riki ñaqa las 7, 8, 9 de la noche kunan wakiqkunaq chayraqpas lluqsi imachkanku rikaw chaykuna riki chayman chayarunqa hinaspaqa sayarayakunqaku. Ichapas chiki mana chayninpi sayarayanankupaq manta pampasnintaña pasakunqaku mejor pampasnintaña porque manam pase kanchu nispa rikaw entonces chay illaqkunapaq rikaw quizás wakiqa Huantallapiraq kachkanku o mas waklawchapiñapas bueno maylawpi kachkanku o ya huklawchantaña illarichik ari kachkanmi ñankunaqa riqsiqpaqqa rikaw huklawninkuna. Entonces ese es kay hatun willakuy señores transportistas, señores conductores, viajeros, kay sector Pucatoro Mayuq lawpis mana pasi kakullanchu, mana pasi kanchu. Así que pico y palas limpiaytaq limpiallachkanku atirunqakuchu imayna necesita maquinarias ichachu ña Huantamanta el gobierno regional o transporte pasamunña utaq kanamantapas wak Churcampa lawmantapas wak kachkanchu maquinariakuna imayna chaypas bajarimuspaqa limpiarunmanpas rika hinatinqa mas rato niqchaman pasi karullanman rika pero limpiachkankuya limpiaytaqa hina kikin choferkuna iskay pasajerontin riki yanapanakuchkanku rikaw. Entonces nichkanku de inmediato Provías, Ministerio de Transportes pawaspa allichallaychik manam chaypi achikyaruyta munan nikuchu pasajerokuna nispataq auxiliota riqayakuyta riki chayachikamullanku wawqillaykuna panchallaykuna riki señores de transporte y gobierno regional, provincial Huanta, provincial Churcampa, a ver qamkuna ya riki auxiliaychik maquinariayuqkuna riki aw transportepa maypi kachkan chay maquinariankuna de una vez rispaykichik limpiachaykamullaychik ichachum wakiq institucionkunapi hina chay cambio nisqanta ruwaspa chayraq conductores de maquinariata contrata imachkankichikpas chayqa paqarinraq kanqa chay musuq contratayqa paqarinkamaqa mana riki a ver hina kikin jefepa rispaya riki allichamuchun riki debe haber una forma riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces nuevamente llamado wawqillaykuna panillaykuna wak sector Puka Toro nisqanpis wak mayu lawpi mana kanchu pase ñaqallañas ya 6:45, un cuarto para las 7 chayrata riki qaqa ripuykamun hinaspa riki carreterata taparon kikin choferkunañas limpiallachkanku pico y pala necesita urgente este, participación, urgente asistencia de parte de Provías Nacional y Ministerio de Transporte y Comunicaciones, tanto el gobierno regional, as distritokunapapas kanmi maquinariankuna chaykuna pawallaspaykichikyá allichaykamullaychik manachaq paqarinkamaq carroqa riki pilakurunqa riki aw hatunllay hatunta illaqkuna illaqkuna con cuidado wawqillaykuna panichallay. Ah, bien, wawqillaykuna panillaykuna, a ver si tenemos noticias internacionales. Muchallachkarqani, creo que no he puesto ninguna internacional, bueno. Ah, pero sí, algunas noticias nacionales hinaspanchik kay parte yachaykunamanta riki rimarisunchik, pero kay noticias nacionales nisqantaraq rimachaykusunchik, asllam chaypas kachkan. Qallarisunchik kaywan riki, kay tayta alcalde de San Isidro, Augusto Cáceres, paymi riki tayta Castillo presidente kaptin riki vacancia, vacancia nispa nirqa, kunanqa kikinta vacarunku wawqillaykuna pallaykuna, kikinta vacarun. Pero mana chay vacancia nisqanwanchu astawanqa payta riki niykunku qammi kanki líder de organización criminal, suwarukunkim qullqita más de 14 millones 500 mil dólares, dólares nim kachkan como 14 millones de soles, no, 48 millones, no mallay mama, casi 50 millones qullqitas riki chinkarachinku kay tayta alcalde junto con sus cómplices nisunchikñayá, hinaspa riki kaqay policía wasinta rispan watucharamun wawqillaykuna pallaykuna. Es un alcalde a acción populista, vacancia, vacancia nispa mañakuq, es el alcalde de San Isidro. Está pues, están cayendo, kikinkumi kasqa riki chay corruptokunaqa, hinaspa huktaraq corruptom, corrupto nispa tumpasqaku riki, Está pues el alcalde de San Isidro, casi 50 millones, mamallay, mama chay qullqiwanqa riki kay Socospi, Vinchospi, Tikllaspi o maylawpipas ima obratapas ruraykullaswanchik allin allinta riki, varias instituciones educativas o saneamientotapas iskay kimsa tawa llaqtapi chik chayna qullqiswanqa, son 50 mil millones de soles, dólares ninpaq hayka nichkanchikmi 14 millones 500 mil dólares, chachallao. Chayna qullqitaqa manayá ñuqanchikkuna riqsillanchikchu, pero achka achka qullqiyá riki chay, ¿no? Imaynataña chaynasu qullqikunata luquchukunku kay wiraquchakuna, ¿no? Hukchuy huk obrallamanta, sino achkamantachik, nada nadachata kaylawmanta waklawmantachik chutarqarinku, valorizado en 14.500 14 millones 500 mil dólares nisqanta riki wawqillaykuna panchallaykuna, ¿qué tal notición wawqillaykuna? Hasta watuchasqaña kachkan kay tayta alcalde de San Isidro Augusto Cáceres. Chaynata riki kay policianchikkunapaq riki kay na riki kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna bonota quykun riki wawqillaykuna pallaykuna chay bonochamantaqa rimachaykusunchik bonota riki quykun chay nichkan riki pipas maypas chay mana allinkunata watuchaqqa bonoyuqmi kanqa nispa. Bien, chaymi riki llapa policiakuna policiapiqa riki facillata suwachakunku riki transportepi tukuypi SWAT nispa sutinchankupas riki sutinchanchikpas nisunchik riki sencillo obligatorio al tombo o al tránsito. Entonces chaynakunawan riki monedero tukuyta ninchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaqaya riki kaqaya chay sutinkuta paykuna masta hatunchanku hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna denunciata chaykachimullanku. Denuncian cobro de 1000 soles, 1000 solista ya pagay kay policía estudianay policía estudianaykipaq ninchu sino imaninmi escuadrón de emergencia y tránsito nisqanpi llamkapakunaykipaqqa, o sea chay suwachakunaykipaqya. Porque chay emergencia y tránsito chaykuna riki mas suwa suwacha kanku riki qullqichata riki chay chaypi pawaspanku riki taqwichakuruspanku apakamunku riki celulares, relojes allin pachankunata taqwichakuruspa apakamunku. Manachum kay Siba nisqan kay Apachetapi urmarukuykurqa pikuna chaymanta suwakamusqaku celulares, qullqita, efectivos, tarjetas de crédito chaykunata. Pikuna apakamusqaku wawqillaykuna pallaykuna los bomberos y los policías. Bomberos policías. Pikunan chay chayman accidentekunaman pawaqkuna son pues escuadrón de emergencia y tránsito paykunam riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymiki kitanakunku kay kay puestota riki tanto de escuadrón, tanto de escuadrón de emergencia y tanto de escuadrón de tránsito. Tránsitokunaqa riki mana mana papelniyuqta carrotapas, mototapas, mototaxitapas hapirun hinaspa ya como es 5 soles, 10 soles, 20 soles, no, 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 mana papelniyuq kasqanki, aquí necesitamos 100 solcitos nispami de frente mañakuykunku riki oficinistakunañataqmi mana chaytaqa atillankuchu riki pitama chaynaqa riki más están en gabinete. Pero kunan kay calleman riqkuna yachanchik chayqa riki ñuqanchikkuna upa tukuykunchik qawachkaspapas riki hinamiki chayna nispaña riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal denunciazo wawqillaykuna pallaykuna? Y kay Ayacuchopi chayqa pasakuchkan mana ya huk lawpichu. Ahí está pues nuestro analista, periodista Pedro Yaranga pay riki chay denunciata riki churaykaramun y maypis pasakuchkan a interior de macro región policial de Ayacucho. Kay apia kay comandancia apia kay mercado chay waklawchampia aw kay lawchampi waklawchampi chay Arco San Francisco ninchik aw chay iglesiantin amas waklawchampi kachkan anchaypi chay pasakuchkan wawqillaykuna panchallaykuna. Pikunan chayta rurachkanku son pues los jefenkuna jefenkuna wawqillaykuna pallaykuna chayta rurachkanku chaysi ña kay denuncia kachkanña Inspectoría de la Policía Nacional Perú chay makinpiña. Hinaspa ya chay altos mandos policiales nisqankunata riki kananqa riki tapukachaykunqaku tuqpikachaykunqaku ya pagachun ya chay mana allin policiakuna. Kaynata ruraspa kikinku pura yachachinakunku riki hinaspa ña ñuqanchikñataq riki inocentemente SOAT nichkanchik o monedero nichkanchik kikinkupuni chay churanakunku riki. Aw chayna kanankupaq qullqikunatapas mañaya chaypiqa riki hay plata pues. Qullqichatam chaypiqa rikanankichik, así que si quieren ese puestito, ese carguito, por favor, su 1000 solcitos, su propina de 1000 solcitos, ¿qué tal, no? ¿Qué tal? Policías chaykunata rurasqaku riki. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna ya está Congreso de la República churaykaramun riki más proyecto leykunata kay pena de muertemanta, kaypi nichkan riki personas, pena de muerte para personas involucradas delito narcotráfico. Bueno, aprobanqakuchu chaytaqa mejor asirukusunchikña wawqillaykuna porque kay congresopiqa kachkan narcokunamiki hinaspaqa pi narcopaqtaq chay leyta ruwan kikillankupa ruwarunqaku no pues corrupción chaypa riki congresollapi pinqakuchkan corrupción kikillankupaq leyta ruwanqaku nada wawqillaykuna este simplemente alarma nomás y violación de niños nichkanta chaypipas rikaw chaqa hina congresollapi chaykunapas pasakusqa rikaw pero ichaqa kay Alfredo Pariona de la bancada socialista socialistamanta presentayku rikaw y pay riki chay proyecto leyta presentaykullan rikaw pero no creo que aprueben ¿ah? Con kunan kay actual congreso ukupi kachkan rikaw líderes o representantes narcos, representantes de la corrupción así mayoría riki wawqillaykuna palaykuna kikillankupa ima chay leyta aprobarunqakuqa pero kaynakunama kan chay wiraquchataqa manamá imatapas haykatapas ninkuchu Antauro pena de muerte a los presidelincuentes niptinmi no, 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 a nuestros presidelincuentes nadie toca, ese Antauro está fumado, está loco, este que el otro, nispañami kaw pero kay proyecto leykunata presentanku hinaptinqa bueno imatapas rimarinkuchu kay programa rimarichkanchik pero nichkanchik manam aprobanqakuchu kikillankupa aprobakunqakuqa más bien riki leykunata kikinku imapas huchanku hawachiqtaq tikrachkanku riki tikrachkanku tikrachkanku jefenkupata más que nada chay leyta aprobaychik ama ñuqata chay justiciawanankupaq nispa kamaykachin hinaptinqa ahí mismo chay leykunata tikraykarinku rikaw chayna pasakun riki wawqillaykuna panchillaykuna ay chayñataq riki ya está Benny Espinosa ay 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 ex jefe a ver ima pasakun ah sí pues no paymi riki presentakusqa como abogado manachu chay burdel congreso anchaypi chay tumpasqapaq riki wawqillaykuna paykuna burdel congreso chaymi pay compañarqa ñuqan abogadon kani nispa paytaqa rimarachinkupaschu abogadonchik kanki abogadonqa pero ñuqanchik kaypiqa manam investigaciontachu ruwachkanchik solamente este es este tapukuyllam kayqa tapuyllam tapuchachkaniku nispa rikaw así imaya pasarunpas tayta Ben Espinosa renunciakunman kasqa rikaw manam kaynapiqa nispachu icha manam huchayuqmi kasqanki manam defendikimanchu nispachu imay pasakunpas no creo que Ben Espinosa se meta este tipo de líos de faldas ¿ah? Porque allin serio runachatam qawarqanchik kay Ben Espinosataqa manam kayna burdelerokuna defendeqtachu chay mana allinkuna defendeqtachu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kunanñataq ya rimarisunchik yachaykunamanta chay temanchik kay sábado domingonpi más que nada. Wawqillaykuna pallaykuna mayqinwantaq qallarisunchik kay tecnología nisqanwaya qallarisunchik rikaw China supera Starlink de Elon Musk nispa publicaykaramunku wawqillaykuna pallaykuna. Arí Elon Muskmiki maqtachata alabakurqa rika ñuqanchik Starlink nisqanwanmi rikaw mandasunchik este altoman llapa chay satélites o globos, globos satélites chayta mandapasunchik hinaptin chaypi wakpi kakuspan riki chayllawanña riki comunicación kanqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna globo satélite mana satélites tachu. En realidad no existe pues ese famoso satélite, ¿sabes? Simplemente son globos nispalla nichkanku rikaw bueno mayqin chay chiqapas kakun porque kay internet huchakun tukuytam tarinku wawqillaykuna pallaykuna pero mana chaymanta discutichkan sino simplemente kay carrera satelital o de comunicación a través de satélites chaymanta a través de satélites globos satélites mana ni satélitemantapas chaymanta rimachkanchik chay nichkanriki kay China riki wawqillaykuna pallaykuna chayna globochakunata mandachkan riki achkalla achkata hinaspa riki hasta chay Starlink de Elon Muskpamantapas más capacidadniyuqta de 100 gigabytes por segundo. Chay allin velocidad ñami chayqa riki kay celularpaq wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqallapi celularniyqa yaqa 15 chayllawanchu funcionan 15 gigabytes por segundo. 100 gigabytes es un recurso muy grande. Chayna chaninta riki celularpi o laptoppi o satelital chay receptor satelital ninku chaykunapi chaskinku internet riki wawqillaykuna pallaykuna. Mientras de Elon Musk hayka velocidadllataqa menos challa chika menos challa. Kaypi nichkan riki Starlink de Elon Musk de 100 gigabytes y hasta ya 10 veces más del récord anterior, o sea, 10 gigabytes a 100 gigabytes, su mama le mama. Chayta riki ruwarun kay empresa Chang One Satellite Technology nisqan paykuna. Chaysi riki kay Elon Musk sutin Starlink, mientras kay Xi'an One Satellite Tecnológico de China, chaynataq sutin Jilin 1. Jilin 1, chaysi riki mandaykunña altoman 117 satélites nisqanta kay órbita terrestre nichkan lliwchamanchu China altullanmanchu imayna chaytaqa mana niwachkanchikchu riki. Hinaptinsi riki ya kay Chang Wang nisqan kay empresa wawqillaykuna pallaykuna más taña ganachkan kay tayta Elon Musk de Starlink de Elon Musk nisunchik paykunapata. Entonces ya kanqaña riki opción riki, ¿quieres comunicarte con satélites chinos o quieres comunicarte con Starlink de Elon Musk? Kunan kay celularnikipipas chay Elon Muskpa satéliteman comunicakuwaqmi. Pero rantinaykiya chay chipninta riki, ya chayqa manaña maypipas wañunñachu, aunque claro, más me cuestan riki, paganki más chatam riki. Chay carreteranta rinki desde Ayacucho hasta Lima manaña wañuqña. Vinchuspi urqun urqun wayqun wayqun purikin purikunki manaña wañuq manaña riki chay señal pierde riki wawqillaykuna pallaykuna. Urqu puntanpi, qasapi, wayqupi, machaypi chay satélite Starlink nisqanman comunicakuykuspaykiqa chay celularpi chapiakunki riki, videokunata qhawakunki riki. Pero ñuqanchikkunaqa manamiki chay satelitalwanchu celularninchik kachkan, sino ñuqanchikpa celularninchikqa kachkan con bases terrestres riki, sapa llaqtan llaqtan antenakunata churaparunku chay antenachallamanmiki comunicakun riki, chaymi llaqtanchikpi a veces mana tawantachu churanku, hinaptin a veces Movistarlla funcionan, huk law llaqtapiqa, huk law llaqtapiqa Bitella funciona, huk law llaqtapiqa Clarolla funciona, wakiqpiqa iskaynin, wakiqpiqa kimsachan, wakiqpiqa kay Ayacucho por ejemplo tawan funcionan riki, chay tawan operadora y bueno kay Ayacuchopaq kachkan hasta cables nisqankunawanpas, kachkantaq chay fibra óptica nisqankunawanpas, bueno, eso es comunicación wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay satélite nisqan huk celular kan chaywanqa vinchuspi manaña maylawpipas perdiwaqña chay comunicacionta, urqunta rinki, wayqunta rinki, qaqanta, qasanta, qichwanta rinki, igual comunicación, porque altomantami altomanmi comunicakun, altomanta qawamuchkan chay satélite chaywan comunicanakun. Ya, y cuestachanmi, haykachach kachkanpas, casi más de 200 soles creo que es mensual wawqillaykuna pallaykuna chay satéliteman comunicakunaykipaqqa. Bueno, vamos a averiguar un poquito más haykaya chay kachkan coston riki, pero más barato riki 30 sol, incluso con recarguitas kay llaqtanchikpi kay señales de celular móvil nisqankunallami mayqin kaspapas, está 5 solcitos, 3 solcitos con recarguita funcionanman riki celularniki. Otaq riki maschawanpas riki, 39 nichu 40 soles pachanichan kachkan, 50 pas, 60 pas, 70 pas, 80, no, gustoyña riki chayqa riki chay prepago otaq riki chay pospago nisqantapas riki, prepago, pospago chay iskayniki. hukninpiqa tarifa plana, tarifa fija, hukninpiñataqmi kay datoyki tukuptin cargachanki ñataq cargachanki ñataq cargachanki chaynamiki aw. Pero comunicación satelital chayqa riki manam kanchu prepago. Kanmi kaytaqa, pero cuestan ya, cuestan ya, manam 5 soleschataqa carganaykichu, chayta carganaykichik siquiera 20 soles, siquiera 50 soles funcionananpaq, ¿no? Kanmi prepagopas ninkum, ninkum, pero manayá ñuqanchik comunicakunchikraqchu. Pero eso siqa este puntata niqku chay Motorola, Motorola maypipas chay engañerokunapaqmi chay engañerokuna apakachaku chay hatun hatun ladrillo Motorolata rikaw. En cualquier sitio hay comunicación nispa rikaw. Ichaqa allinsutaqma karqa rikaw. Y mejor que Motorola ahora es pues por Starlink satelital. Celular satelital, uff, tienes posibilidad de comunicarte rikaw wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, aquí estamos en una invitacioncita. Bueno, chay tukuchaykusunchik kay programanchiktaraq ya. Chaynay kachkan wawqichallaykuna, panichallaykuna. A ver, imatawantaq kay niwanchik rika objetivo del tener 300 satélites conectados para 2020. Mamallay, mama. 2027 kamas kanqa 300 satélites. Hasta primer terminal tas lanzasqaku kay junio 2023, 2023, 2024 pega 107 satélites, hasta 2027 300 satélites. Chay ichaqa lliwchalla pacha kay pacha nisunchik yari kay Perú, Chile, Argentina, may igual Europa, maylawpis comunicakunku puro satélite mamaya, celular satelital kakunqa. Chayqa nichkan maypis chayqa mana wañunchu. Nianchik kay llaqtanchik chay señal celular o telefonía móvil nisqañataqmi haypasqallanpi, mana haypasqanpi wañurukun. Son cosas wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta kaychatataq rimayta munachkarqani. Kay satélite Elon Musk tanto de Chinas chaykunataqsi pantachiwasunchik kay chaska hawakunanchikta wawqillaykuna pallaykuna. Como altochapi kan, hinaspa altochapi tuta riki llipitiaspa purinqa, yaqa lucero hinaña. Kay chaska hina purinqa. Tienes chay chaska hawaqkunata pantachinqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Se llama también contaminación visual de de estrellas ninkuchu. Chaynatam sutinchanku chayta contaminación visual, o sea, pantachinqa riki. Recuerdamos huk satélite hinaspaqa chay hawaptin rika waq estrellam kasqa, waq musuq estrella mayraq wak nispa hawapayanqaku, pero en realidad satelitata hawachkanqakuqa. Chayñataq riki, a ver, CIDIS, wawqillaykuna pallaykuna, caso de CIDIS. Kay CIDISkunas kutiykamunqa, ari puntata chay CIDISkuna karqa 700 megabytes nisqan capacidadniyuqlla, pero kunansi chay CD kutikaykamunqa hayka capacidadniyuq. Aquí por aquí estaba, decía, 13 terabytes, mamallay, mama, es un tremendo, tremendo capacidad, ¿sabes? 13 terabytes, yo en mi computadora tengo apenas un terabyte, como 10 computadoras lo que tengo va a tener capacidad. Computadora, bueno, computadora chay chay, no, sino que chay computadora mi kan riki disco duro riki de capacidad de almacenaje, ¿no? Tengo solamente de un tera nomás. 13 terabytes, son 13 discos duros. Entonces, chayna capacidad chay rikurikaykamunqa de kunan CDs. Pero manaña kay punta CDs kunañachu, chay punta CDs riki 700 megabytes, megachalla, mana ni teranpipaschu. Entonces, ¿cuánta capacidad va a tener? 13 será con capacidad de, a ver, 1000 terabytes creo que es, pues, un megabytes llamado, no megabytes, terabytes, gigabytes. Bueno, demasiada capacidad. Chay CD kunapas sutinsi kanqa CDs DM13, chayna. DM13, o sea, chay sutichan, chay último sutichan chay 13, son, significa 13 terabytes. Chaynasu rikurikaykamun mamallay mama chayta riki kunan ruwamuchkanku van a volver los lectoras de CDs a modernos lectoras wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki utilizanqaku en aplicaciones científicas empresariales. Aunque wakiqkunaqa ñuqanchikkunas utilizayta munasunchik fotonchik, videonchikkuna, matrimonio, bautizos, fiesta de promoción chaykuna yaykukunqa chayman hawka riki videokuna wawqillaykuna pallaykuna. Chay 700 manqa apenasmi yaykuq riki wawqillaykuna pallaykuna videochakunaqa apenas challam yaykuq. Chay maschata calidadcha yapachaykuptinqa yaykuqñachu. Chaymanta lluqsimurqa chay famoso DVD rika, DVDskuna. Pero chay DVDpis mana llumpaychu capacidadninqa rika. Bueno, tecnología avanzan hasta CDkunapas rikurimun kaqlla, kutirikamunqa, pero con más capacidad, un tremendo capacidadazo, 13 terabytes. Tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna Ayacucho a 8 región más que más exporta en el Perú. Pusaq regionwan kuskanchakuykuspas kay Ayacuchomanta exportachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kay 2025 pis más exportadorkuna kakunqa wawqichallay panchallay. Entonces kay productos ayacuchanos kay Puerto Callao nisqanta otaq kay mega Puerto Chancay nisqanta otaq Aeropuerto Internacional Jorge Chávez nisqanta avionwanpas mandawanmi asllanpiqa kiluchankunapi arrobachanpiqa mandawanmi avionwanpas. Niykuqa riki toneladanpi mandanayta munay mana munay buquichawan rikaw. Y chay ripukuchkan wawqillaykuna tantos productos wawqillaykuna pallaykuna como quinoa orgánica. Quinoa orgánica tasqa, claro, pues Puno es primer productor de quinoa orgánica, chaymanta Cusco, Apurímac, Huancavelica, Ayacucho, norte lawpipas mayqin llaqtakunachus quinoata ruruchisqakupas, quinoa orgánica, palta, paltapas wawqillaykuna pallaykuna son de exportación, las paltas Hass riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayman tara, tara, Huantap tarpun tarata rikaw, ari llaqtaykunapis tarpukachachkasqakuna qhichwakunapis tarataqa. Tara igual, allinmi, allinmi tarata masta tarpuychik riki chakrayuqkunaqa. Quinoa, tara, palta, jengibre, chaytaqa yunkallaman chaytaqa riki, kiuntaya jengibre nichkanchikpas. Yunkallapi chayqa riki ceja selva nisqanpi wiñan. Café, yunka runakunapaq café, cacao igual yunka runakunapaq, uf, tantos productos. Chayta willarimuwanchik kay Prom Perú nisqan wawqillaykuna pallaykuna, Prom Perúmanta willamuwachkanchik, hinaspa niwachkanchik, Perú kay exportaqkuna kachkan riki, son 8 regiones, entre ellos Ayacucho, Ayacucho uno de los 8 regiones que exporta y tiene crecimiento. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna qam produciyta munanki chay exportación, allinmi produciya. Oportunidad kachkaptinqa chaypaq qullqichata taqichakunki riki chaninchanpi riki, pero chakraya kanan, chakra alquilaykuspapas aunque sea riki. Ahí está, pues a través del Dirección de Comercio Exterior del Gobierno Regional Ayacucho, Taita Carlos Uriondo, paypa riki nin rikaw, tenemos potencial para contribuir en la exportación nisqa. Sí, pues somos chambeadores, ¿sí o no? Tarpuchaychik, tarpuchaychik, pero ichaqa naturalta ya, chay químicaron hinaptinqa valenqanchuqa ya, chayqa valenqachuqa ya. Chaytaqa ahí mismo chay laboratorio musyaykunqaku qamqa engañar munachkanki hasta puntataqa makunatapas chay cuchinillakunatapas yesokunawan cementokunawan chakichin runaqa. Chaykuna talliykapi chaywan chakirun kisuy kisuy doroy doroy rumi rumi llasay llasay. Huk kilo pisaq arrobataña pisaq. Tremendo engaño chaypi chaytas musyarunkuna chaymi. Puntataqa huk latachallan cuestarqa 20 soles, 40 hasta 100 soles cuestarqa latachalla. Kilonpiqa 300, 400, uf, tanto cuestakurqa. Chayman chay engaño musyarachikuspa bajakaramun. Pero ay, kachkanraqmi runa masichanchikkuna kuchinillachakuna raskachamuspan hinallaqa rantichakuq. Así que no hay que engañar, no hay que engañar kikillaykim chay engañaspaykiqa punkuta wichqakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Engañanachu. Laboratorionmi paykunapaq kan, ñuqallanchikmi kikinchik engañanakunchik, mana laboratorionchik kan. nichwanchu hinaptin naturalcham kaynacham waknacham nispa kikinchikpuraqa hasta venenotapas qaranakuykunchik, venenotapas ranti rantinakurunchik. Pero chay exportadorkunataqa mana engañaswanchu paykunaqa analizaykunku nankupiraqmi este laboratoriorapiraqmi chayman mandarunku muestrata. A ver kay putquytaya riki analizari, a ver imayuqsi hamuchkan, analizanqa. Claro, rantiytaqa rantikurunkichik chay mayorista, mayoristakunapa chay problemaqa riki. Mayoristakunam engañas rantikurunkichik, mayorista kusisqa riki, toneladanpi rantiykuspa apachin, chayta analizaramunku, kutiramun hinaspaqa mayoristamanqa muntuykamunku, señor mayorista. Kay quinuaykiqa o kay paltaykiqa venenoyuq kasqa, chaqrusqam kasqa, kutichikuy nispa muntuykamun chaymi. Claro, qamqa rantikurunkiña riki, ña qullqitaqa manaña riki, manam kutichimusunkiñachu, ay kutichipuway malta, simplemente chay mayorista riki rematanqa Limapi, Limapi, Icapi, hatun llaqtakunapi rematanqa riki. Tinqa yapa watanman qam allinta rantikuruni kunan wata, watanpaqpas chayna engañaykus rantikusun, ya masta tarpusun, tarpurunki kaqlla engañowan rantikuyta munanki, ya rantisunkiñachu. Bajaramunmi precion niykusunkiña. Chaynam chay bajan preciokuna wawqillaykuna palaykuna, así que yachachimuchkaykichik allinta imam kaqta. No hay que hacer engaños, no hay que hacer engaños. Ya wawqillaykuna palaykuna, a ver si tenemos a un saludito. Saluditos para mi amigo Loquillo, está de onomástico, kunallan qayapayamuachkan, hamuy, pasamuy, pasamuy, kaypim mikuy kakuchkan, nispa qayakamuchkanqa. Onomástico para mi amigo Loquillo. Loquillo mi kachkan riki onomasticonpi, sus 50 añitos está celebrando y feliz cumpleaños. Wawqichallay. Entonces con eso ripuchakusaqña riki, a ver si hay un mensajito, algo más que hablar. A ver. A ver, a ver. Ayer teníamos mensajitos, sí, hay dos comentarios. Es sobre este, ¿no? Sobre el virus. Es engaño, virus con van a querer. Bueno. Bueno, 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 bueno. Bueno, publicación lichkarqani. Ripuchakusunchik wawqillaykuna, ripuchakusunchik. Ya paqarin kutiykamuchkasunchik mas willakuykunata qipirikuykuspa. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.